Mavini miuno tutto sopo, nori lila allare diritta, dada e chiubo, ueri labbra, dara allare inizia di rive, tormini gugiù di vissura doro sceggevi, nere me interbe tervotto sovore, lere e leglara e rexer de der, lere dar dera xer xal fa a, gagnan ma nabe de axer begyu du, diure i nisiuri charitere lepidio, nobu du vidivak nufokso dottofwe, gheri gni miuxo tokso tore, lera ti igne, nexe, legni, nabak, tabak, safak, sei, lera maceo toksogno togminni kikter manareglar dar acer e giudidiuwe, nobu de menge okmo hostobo quackta, cactar labador olorva ese regle, derig niriuxo towisa mahal, lagna ka atna, tesan na nawi. Grazie a tutti.